Okay, I'd like to begin. My name is Rob, 私の名前ロブです。 and I've lived in Kobe now for maybe almost 36 years. 36年ぐらい神戸に住んでいます。 And I have been a registered foster parent in the Hyogo Prefecture for about 30 years now. 今で30年間ぐらい兵庫県の養護養子縁組をするフォスターパレンツの会に入っています。 And over the years, I've taken in a number of children. 何人か自分の家に子供を里子として呼んだりもしています。 And Hyogo gives me the most difficult children. 兵庫県は私に一番難しい子供たちを送ってくれます。 Yeah, and children that could not be accepted in other families. 他の家族で受け入れてもらえなかった子供たちをロブ先生、私のところに送ってくれるんです。 And it's sometimes very tiring, 時にはものすごく疲れます。 but also rewarding to see them grow. でも彼らが成長するのを見るのはものすごく褒美をもらえているような気持ちにさせてくれます。 And now my first child came as a baby. 私の一番最初の里子が赤ちゃんの時に来ました。 And now he is almost 28. もう今は28歳になります。 And he's a teacher in a high school in America now. アメリカで高校の先生として活躍しています。 Others have grown up and now they're living in Tokyo. 他の子供たちは東京に今住んでいたり、 And Miki. 三木に住んでたり、 And right now we are working with one boy. He's 15 years old now. 15歳の男の子と一緒に生活を共にしたりすることをしています。 He came to us when he was 6. 6歳の時に私たちのところに来ました。 And so I'd like to share with you some things that were very important for us, for my wife and I. で私の妻と私にとってものすごく大事だなと感じたことを学んだことを皆さんにも分かち合いたいなと思います。 Area 1 is a little bit of a review from last time. この間1年前ですけどセミナーした時のちょっと復習をしたいと思いま Yeah, す。 and the foundation of the relationship is very important. 関係づくりの土台作りっていうのがとても大事だと思います。 And in my work today, I do lots of counseling with adults. 私の仕事として大人をカウンセリングするということが多いんですね。 And many of the people that I counsel now are in their 30s and 40s. で多くの人たちが今30代、40代です。 And as a counselor, my job is to look back and find where is the beginning of their problem. 私の仕事としては彼らの問題の一番最初の根っことなっている部分を見ることが大事なんです。 And most of the time when I'm looking for the beginning of their problem, it begins in the childhood. で最初の問題の始めを見るところで気づくことが子供時代のことっていうことに遡ります。 And this is a common thing that adult people share with me. これは大人の方が私に分かち合ってくれるときによく言うことなんですけれども、 And they say, I am so exhausted with my life, I am so confused. 私はもう人生に疲れています、私は本当に混乱してますって言うんです。 Yeah. When I'm working at my company, I have a certain image I have to keep. 私が仕事をするときに会社でのイメージを保たないといけない。 And then when I'm with my school days friends, I have another image to keep. で、学校の友達同級生とかと会うときはまたその顔をしないといけない。 Yeah. And when I go back to the family home, I have another image. で家に帰るときはまた家の顔のイメージがありま I'm す。 so exhausted. 疲れてます。 I have to be a different person in every situation. いろんな状況の中で私は別の顔をしないといけない。 Yeah. And I don't know who I am. で私が自分が誰か分からなくなってきます。 And I think my parents never accepted me. 私は親から認められたっていう覚えがないんです。 Yeah, they always had a certain expectation I had to fulfill.
私に対する期待っていうのがあって、それを私は満たすために頑張らないといけなかった。Yeah, and so I couldn't be myself. 私自身になるっていうことができなかった。And so I'm exhausted. 疲れています。I want to quit everything. もう全部やめたい。I want to quit my marriage. I'm tired of everything. 結婚も何もかもやめてしまいたい。Yeah, and what is the reason here? なんででしょう。The reason is understanding of love. 愛について分かること。And their understanding is love is conditional love. If I do this, then I will be loved. 多くの場合、愛っていうのが条件付きの愛なんですね。これをやるから愛してくれる。Yeah. If I do this, my mother will love me. If I don't, she will hate me. これをするからお母さんが愛してくれる。しなかったらお母さんは僕のこと嫌いだ。And in all their relationships, it was this kind of conditional love base. いろんな関係がある中で、多くの場合がその条件付きの愛。And so now they're 35, now they're 45, and they're totally depressed. で35歳、40歳になってすごくうつみたいに落ち込んだりしてしまいます。And so what's very important for us to raise our children is whether you are successful or not, you're my special child. When we raise our children, we need to communicate. 伝えないといけないことは、Whether you are successful or not, you're my special あ child. なたが成功しようがしまいがあなたは尊い人間ですよっていうことです。Even if you fail, still I care about you. I love you. あなたが失敗したとしてもあなたのことを愛しているということを伝えてあげること。And there are probably 3 really important times every day to communicate this. これを伝えるのに、1日の中で3回、Yeah. いい時があります。Yeah. When the child goes out of the house to kindergarten or school, this is a key time. 幼稚園に行ったり学校行ったりする時、いい時ですね。 Where you look them in the eye, 彼らの目を見て、 the 玄関で and give them a hug ハグしながら、 and say, I believe in you. あなたのこと信じてるよ。Yeah, you can do it. あなたできるよ。Yeah. And send them off with a warm feeling. で、温かい気持ちで送り出してあげましょう。 Not an irritated feeling. イライラした気持ちじゃない Yeah, です。why did you forget this? Oh no, you always do. Not that, but take a moment to say you are valuable. また忘れたらもうあと遅いでそんなんじゃなくて、温かく落ち着いた気持ちで送り出してあげ Yeah, ましょう。 and then when they return, 帰ってきた時、 the same thing again. 同じことをしてあげたらいいと思います。 And after they return, take a minute to give them a pace down time where you're asking them about their day. 彼らが帰ってきてちょっと時間をとって彼らのペースの中で学校の中であったのかこうちょっとスローダウンしてあげる時間を持ったらいいと思います。 And again communicate, I'm proud of you, I believe in you. あなたのことを信じてるよ、あなたのことを誇りに思ってるよということを伝えてあげましょう。 And then the most important time 一番大事な時間っていうのは is when the child goes to sleep. 子供が寝る前ですね。 Yeah, the child is getting relaxed now, and at this time their heart is soft. 子供たちが寝る前というのは一番リラックスしてて心も柔らかくなって Yeah, 楽になってます。 and then you again talk to them about their day. で彼らの一日についてちょっと振り返ってみるのもいいですね。 And what are they worried about? 何を心配しているかと Yeah, か、 what are they happy about? 何が今嬉しいかとか、 And then also tell your child your weakness too, your difficulty. また自分のお母さんたちのこう弱みとか悩んでることっていうのも子供に言うのもいいと思います。 Yeah, and even be able to apologize to your child if you did something that was too emotional or too harsh or 子 something. 供たちに何か感情的になったとか必要以上に叱ってしまったっていうようなことをしたときは子供たちにも謝れることができたらいいな Yeah, と思います。 and if you do this, they feel safe to share more and more of what they're feeling. そ
れをすることによって子どもたちが自分たちの心をオープンにすることをもっと心を開けてくれるようになるんです。 And then when they get older and they have maybe temptations, bad friendships, they feel safe to tell you about it. 大きくなっていろんな友達また悪い友達と付き合ったりいろんなことがある中で困っていることとかをお母さんたちにシェアすることをもっとオープンにしてくれます。Yeah. So and if the father is available, also you can take turns doing this at the night. お父さんもお家にいるんだったら交互に交代してやるのもいいと思います。Yeah. And in this case, they learn heart communication. でそれにすることによって心と心のコミュニケーションを持つことができるんです。In the past 6 months, I've had to do counseling for 1, 2, 3, 4, 5 divorces. この6ヶ月の間、5組の離婚されたカップルのカウンセリングをしました。Yeah, and one of the main problems is with the men. 問題の一つ大きな問題としては男の人にあったりしますね。And that is that they never learn from their mother and father heart-to-heart communication. 彼らがちっちゃい時にお母さんやお父さんと心と心のコミュニケーションを学んでいなかったことになります。And so they came home and they just got out a can of beer and started watching TV, and they didn't. ビールを出して、テレビを見始めるというようなことをします。And they don't know about how to communicate feelings. どういうふうに自分の気持ちを伝え合うかということを分かっているんですね。Girls naturally are able to talk freely from a small child. ちっちゃい時から女の人は比較的自分の気持ちをシェアするのが簡単にできると思います。But boys have to be trained. 男の人は訓練しないといけないです。Yeah. And if they are not trained, they grow up to be stubborn, silent, unfeeling husbands. 男の人はそれを訓練しないと大きくなって頑固でわがままでっていうような男の人に育ってしまうんです。Yeah, and then it's tie-hand. Yeah. And so this heart communication, you're teaching your child how to share their feelings freely. 心と心のコミュニケーションをすることによって子どもたちの自分の思っていることをオープンに出すということを教えてあげているんです。And this is a key point when they face temptation in junior high school and high school. 中学生、高校生になっていろんな誘惑に出会うとき、子どもたちが出会うときにこれは本当にキーポイントとなるところです。Because then if they're having in some dangerous situation, they feel safe with you and they can tell you their problem. 危険な状況に陥ったときにお母さんにこれを言うっていうことを大丈夫だ安心して言うことができる。Last week I counseled a very young couple and they're in a big shock. 先週私は若いカップルの方をカウンセリングしたんですけれどもとても驚いています。 And because the girl's going to have a baby. 女の子が赤ちゃんが生まれるんですね。Yeah, but the parents didn't even know he had a girlfriend. でも親の方は彼に彼女がいたっていうことももう知らなかった。Yeah, but and so they're in shock. だからとても驚いています。How could this happen? なんでどういうことだ？どうして起こったか？ Yeah, we didn't know anything. 何にも知らなかったの Yeah, に。 and the reason this happened is that there was the boy didn't feel safe to tell his parents about his life. でこれが起こった理由としては男の子が自分のお母さんお父さんに自分の人生について分かっちゃうことを安心してできなかった。Yeah, he always felt like they would preach and shut him down. 言っても説教されて閉ざされると思っちゃった。 And so this relationship escalated. Now they're thinking about what are we going to do? Are we going to what about marriage and this kind of thing?
で今その関係が突然分かって、どうするかとても大変です。考えているところ。Yeah, and so this heart-to-heart communication daily, this training is a key job for mother and father. このハートのコミュニケーションというのはお父さんお母さんにとって本当に元となるところで大事なところです。And I talked about this last time, これは前話したんですけ and ど I will just review quickly. ちょっと簡単に復習します。 And that is that research and find out how your child feels loved. What makes them feel loved. 自分のお子さんがどのようにしたら愛を感じることができるかっていうお話をさせていただきます。 Because every child is different. みんな子供たちは違うので、 And 人 so 々が違うので I will just review quickly the 1, 2, 3, 4, 5 windows of communicating love. でこの5つの愛の伝え方っていうのをちょっと簡単に言ってみたいと思います。 One way is through hugs and skinship. 一つはスキンシップやハグすることです。 Yeah, but some children they're not so interested, that does not communicate to them. でもある子供たちはハグを嫌がる子がいますから、 Yeah, 愛が伝わらない場合もあるんで Yeah, すね。 some are just hungry for some word of encouragement. ある子供たちはこう励ましの言葉をものすごく聞きたがっている。 More than a hug, they want to hear, I love you, I believe in you, I'm so glad you're my child. That's what they want to ハ hear. グとかよりもあなたは大事だよ、あなたは素晴らしいよ、あなたはもう尊いよっていうような言葉を聞きたがっている子供がいます。 Window number 3 is some children, they just want you to sit down and look at them and listen to them. They want a quality time. そのまま一緒に時間を分かち合うことをものすごく望んでいる子供たち。ただ座って一緒に時間を過ごすっていうこと。 And they feel they're special, and they feel they're loved because the busy mother or the busy father is willing to sit down and just be with them. 愛が子供にとって感じられる理由としてお母さん忙しいのに自分のために時間を取ってくれたっていうことですごく愛を感じるんですね。 Then for another child, gifts are special. ある子供にはプレゼントが効果的かもしれない Yeah, し。 and they feel very special because my mother gave me this and my father gave me this. 私は特別だなって感じるのはお父さんお母さんが私にこれくれたんだよっていうようなことね。それで愛を感じる。 Then the other one is, the last one is service, that my mother made me this obento and the apple has rabbit ears. See? ある子供たちはお母さんがこう自分にこう何かをしてくれること、それによって愛を感じる。 Yeah. リンゴのアップルなんだよとかお弁当がすごいでしょ、可愛いでしょ、そういうことで愛を感じる Yeah. 子。 And so find out which one makes them feel really loved. で自分のお子さんがどれに対して一番愛を感じるかちょっと探ってみてほしいと思います。 Yeah, and also tell them which you like. でお母さんが何が好きかっていうのを子供さんに教えてあげるのがいい Yeah. ですね。 Is it a hug? ハグですか？ Is it that you put away all the shoes and you arrange the shoes in the genkan service? いや靴を全部並べてくれたっていうサービスでしょうか？ Yeah, communicate with them what is most important. 何が一番お母さんにとって大事かっていうことを子供たちに聞いて言ってみてください。 And then as a mother and a father, very important is, are you loving yourself? で子供たち、can you say that again? Are you loving yourself? Are you taking care of yourself? To tell your kid? No, personally, you have to take care of yourself. また大事なことはお母さんが自分を愛しているかっていうことです。 Yeah, if you don't have any love, it's difficult to give love. で自分を愛していなかったらそれを他の人に与えることは難しい。 Yeah, and so in my life, Monday is my day off. 私は月曜日がお休みなんです。 Yeah, and it is for 30 years now. I have one day off. 30年間私は1週間に1日お休み Yeah, です。 and my wife has a special alone time also.
私の奥さんも特別なお休みっていうのがあります。And at this time, we are kind to ourselves. その時は私たちは自分自身に優しくしてます。Yeah. Now, with the children that I work with, it's very difficult situations sometimes. 私が今一緒に預かっている子どもたちっていうのは、時にはものすごく大変な子どもたちがいます。And if I didn't take a rest time, I would have a mental breakdown. もし私がお休みの時間を取らなかったら、多分私はちょっともう精神的にちょっと壊れてしまうかもしれません。Yeah, and so in my case, it's going to a sento or onsen by myself. 私の場合、一人で温泉や銭湯行くのが好きです。Yeah, and so once a week, 1週間に1回 I take a slow down time for myself. 自分のためにゆっくりした時間を過ごします。Yeah, and in this way, I am able to have a positive attitude. それをすることによって私も肯定的な態度を保つことができるんです。And if I don't have this this off time, I become very negative and critical. で私がそのオフの時間を取らないととても否定的になってまた批判的になっちゃうんです、ね。And so it's very important that you have some time that you take to build yourself up. 自分自身を立て上げる時間っていうのを持つことは大事です。Yeah, and the way you do this is every person is different. で、そのやり方はまた一人一人違うと思いますので。Yeah. If the child feels loved deeply, they're more willing to listen. で、子供が愛されてるって深く感じるならば、聞くこともとても楽にできます。Yeah, but if they don't feel valued, they want to argue back and fight back. でもこれ彼女が愛されてるって感じない、自分が大事だって感じなかったらちょっと攻撃的になると思います。Yeah, and so the foundation is my parents love me whether I'm good or bad, still they value me. 土台は私が良かろうと悪かろうと私のお母さんお父さんは私を愛してくれるっていうことです。And if they have this, それを持ってたら then when they're adults, they don't have all kinds of emotional 大 problems. 人になっていろんな気持ち的な感情的な問題を持つことはないです。Yeah, and then area number 2, 2番目の and that is you have to learn how to correct them when they do wrong with a love foundation. 愛を土台として子供たちが何か悪いことをしたときはきちんとそれを正してあげないといけないです。Yeah, and for example, right now I have a friend who is a manager of a 7-Eleven 私今友達でセブンイレブンのマネージャーの方がいるんですけ in ど、三宮. 三宮のセブンイレブンです And けど、 he is having a terrible time keeping young staff. 若いスタッフをまとめるのものすごい大変苦労されてい And ます。 that is because he corrects even one small thing and they fall into depression and quit the job. で、ちょっと一つ注意してもすぐに落ち込んでやめてしまうんですね。 Yeah, and so it's really tiring. Yeah, he can't keep young people working for him 若い人が仕事が続かない。 because just a little bit of correction, they're not used to correction. They feel correction is rejected, and so they quit. ちょっと正されること、ちょっと注意されることがもう拒絶されたと感じてしまってもうやめちゃう、耐えられないんですね。 Yeah, and so to communicate, I am being corrected because my mother, my father believes in me, loves me. This kind of training is so important. 私のお父さんお母さんが私を愛してくれているから私は正されている、叱られているっていうふうに子供が感じることは大事です。 Let me give you one example. When one of my sons, he was a first grade student. 私の里子が1年生だった時に、Yeah. In the August vacation, we went camping together. 8月の夏休みにキャンプに行きました。I guess he was about 6 years old. 6歳ぐらいだったと思います。 And I taught him how to build a fire. で、火を起
起こし方を教えたんですね。And I showed him how to light a lighter. でライターをこうつけ方を教えました。And I also taught him the danger of fire. で火の危険さについても教えました。And would always have some water available. で水をいつも用意しとくんだよ。Yeah, if something happens, this whole forest could burn. 何かが起こったらこの森全体が燃えちゃうんだよ。Yeah, and he was a good student and he listened. で彼はいい生徒でとてもよく聞いてくれ Yeah, ました。 and then he went back to school in September. で9月に学校に戻った時 Yeah, に in the Japanese shogakko 日本の first. 小学校です。 Yeah, and I told him never use the lighters in this drawer. ここの引き出しに入っているライターを絶対使ってダメだ Yeah, よ it's って really 私は言ったんです。 dangerous. ものすごく危ないよ。 Yeah, and but one day he was walking home from school with a friend, classmate. でもある日子供が自分の友達と学校から帰ってくる時に And he wanted to impress his friend, and so he invited his friend to my house. 友達の前でちょっといい格好したかったので家に招待したようです。 And my wife was still shopping. She hadn't returned yet. I was still at work. 私は働いてましたし、奥さんはまだ買い物から戻ってませんでした。 So he went into the kitchen and he took out the lighter でキッチンに行ってライターを取り出しま and し he showed his friend, look. た。友達に見せたんで Yeah, す。 yeah. And then they went outside. 外行って、 And in our yard, we have a big Hawaiian-style palm tree. 私のお庭にはちょっとハワイのこうヤシの木みたいなのがあります。 And it has lots of furry bark on the tree. でヤシの木っていうのはちょっとふわふわの幹なんですよね。 Yeah. And so he was showing his friend, and he said, "Look how this burns." And he lit the bottom. で彼は見てみって言ってこの下の方にこうやって火をつけました。 Yeah, and whoa! Instantly the tree went turned into one big fireball. もう一瞬のうちにもう木は炎の柱となってしまったんです。 And it was burning stronger and stronger. どんどん強く燃え出しました。 And the neighbor Oba-chan opened her window, and here's a tree on fire right next to her wall. おばあちゃんが隣のおばあちゃんがこう窓を開けた時に目の前に木が燃えてたんです。 Yeah, and she screamed. でもう叫んで。 And then she connected a hose from her toilet, and she was spraying. でトイレからホースを出してこうスプレーしてくれました。 But it would not go で out. もそれでも火は消えないです。 Still getting bigger. もっともっと燃えるんですね。 And so finally, someone called the fire department. 誰かが消防署に電話してくれたんです。 And the fire department came, and it was all the neighbors gathered to watch, and it was a big happening. 消防署の方が来てもうみんなで火を消してそれでもう近所の人がみんな出てきて見てもうとても大きなハプニン Yeah, グとなりました。 and then finally, I got a telephone call. I rushed home from work. で電話を受けて私はもう仕事から急いで帰ってきたんで Yeah, す。 and when I got there, the head fireman, he was very angry. で私帰ってきたら消防署の一番偉い方もすごい怒ってました。 Yeah, and he was kind of speaking to me very angrily about 私 this. にもものすごく Yeah, 怒られま yeah. した。 What are you doing, leaving your child alone at も home? う一人にして出かけるなんてどういうことや。 Yeah, and my son was hiding in his room. で私の息子は自分の部屋に隠れていました。 Yeah, and so then I went to him, で私は彼のところに行きました。 and with very, not anger, with great sadness. で私はこう怒りを持ってではなくて悲しみを込めて、 Yeah, and this is the key point. ここがキーと Yeah, なるところ。 correction with anger many times hurts. 怒りを持って起こることは多くの場合子供を傷つけます。 Yeah, and so with great sadness, I came and I opened his door. で私は悲しみを持って彼のドアを開けました。 And I said, Andy, what did you do? アンディ君、君は何ていうことをしたんだ。 Yeah, and he began to explain. で僕に説明をしてくれだしたんです。 And then I said, this is not like you. これはあなたらしくないよ。 Yeah, you are a child
who is going to become a great person. あなたは素晴らしい人間になる人じゃないか。Yeah, this is not you. これはあなたじゃないでしょう。Yeah, and right now your father feels like a knife is in his heart 今あなたのお父さんは心にナイフが刺さったような気持ちになっている。because I trust you greatly. あなたを信じてるから。Yeah, and he's crying, って彼は and I'm crying. 私も泣きました。 Yeah, and then I said, you're going to become a great man someday. あなたは素晴らしい人になるのよ。大きくなったら。 So you have to take responsibility for this. だからこの責任を取らないといけないと言いました。 Yeah, and we need to go to the neighbors and apologize. 近所の人のところに行って今から謝る Yeah, よ。 yeah. 今からじゃ If you were 8 years old, もしあなたが8歳だったとしたら、 then I would want you to apologize directly with your own words. 自分の言葉を直接使って謝ってほしいと思います。 But since you're only 6, でもあなたは6歳だから、 I will make the apology, 私が謝りの言葉を考えるから、 and you just stand there. あなたは立っときなさい。 Yeah. If you were 8, I would ask you to do the talking. で、あなたが8歳だったら僕はあなたに話も謝りもさせるよ。 Would you like to go with me as a 6-year-old or as an 8-year-old? あなたは6歳として生きたいでしょうか、8歳として生きたいでしょう And か then he said, 8歳で行きますと言ったんです。 And I said, Go as an 8-year-old. But you're only 6. でもあなた6歳じゃないですか。 I'm going to do 8. ここは8歳のことをしますと言ったん Yeah. です。 And so then he went, で、彼は行って、 and we started together. 一緒に私たちは走 And り we got near the door, で、ドアの近くに行って、 and he said, You stay back. 先 He said, Daddy, you stay back. 子供アンディ君がパパにパパはここにいてって言ったんです。 Yeah. And so then he rang the doorbell. 彼は自分でドアベルを押して、 And he said to the Bachan what he did, and he asked forgiveness. で、おばあちゃんに自分がやったことを説明して、ごめんなさい、許してくださいということをしました。 Yeah, and then next door, same thing. 次のドアのところでも同じことをしました。 And from this experience, でこの経験から he matured. 彼はちょっと成長しました。 Yeah, he was learned to take responsibility for his failure. で自分の失敗の責任を取るっていうことを彼は学んだ Yeah, んです。 and so although I corrected him, I also gave him a chance to better himself. で、私は彼を叱りました。注意しましたけれども、彼が成長するやり方も教えたんですね。 Yeah, you're 6 years old. Do you want to do it 6-year-old way or 8-year-old way? 6歳のことをしたいのか、8歳のことをしたいのかって聞いたとき、 Yeah, and so this gave him a way to improve himself. でそれが彼を自分で進歩させる、成長させることになったんです。 Yeah, and so this is the method that I try to use. でこういうやり方を私はよく使います。 Of course, I couldn't do it perfectly. もちろん私も完璧にはできない Yeah. ですけれども、 Sometimes I ぶち切れた. 時には I get so angry. Yeah, and then in the nighttime before bed, I apologized. で夜私ベッドの寝るときに子供に謝っています。 But the key phrase when you correct is, this is not you. でもここでキーとなる言葉はあなたらしくないねっていうことで Yeah, す。 and many times we do the opposite, and we say, this is you. You always do で this. も私たちは多くの場合、これの反対を言ってしまいがちですよね。あなたは本当にいつもそうやねって言っちゃう。 Yeah, and then this just encourages him for more trouble. でそれはもう彼にもっと同じことを繰り返させることになってしま Yeah, う。and so correct with sadness, not anger. 怒りを持ってではなくて、悲しみを持ってしかり勉強 Yeah, したい。 and say, this is not you. あなたらしくない。 And then be careful not to disrespect them. で彼らを
尊重しないやり方を取ったらいけない。Yeah, don't make them feel like a fool. バカだとその子供に感じさせてはいけない。Yeah, because if you make them feel like a fool, it breaks their spirit, their heart. 子供が自分のことをバカだと感じるときに、それは子供の気を殺してしまうんですね。Yeah, and so when I do the punishment, I talk to them about. I said, "You're going to have to be punished. Which way would you like to do it?" 私が子供を罰するときに、どのやり方がいいですかって子供に選ばしたりします。Many times I said this. 多くの場合、こういうふうに言いました。I said, "You know what? What you did, I told you not to do it. You deliberately disobeyed me. It wasn't a mistake. You deliberately disobeyed me." これはやっちゃいかんって言ったのに、君はわざとやったね。Yeah, right? Isn't that right? そうでしょう。Yeah. And in this case, そういう場合は、I'm gonna have to give a pan. もう叩きます。Yeah. How many times do you think is sufficient? 何回が君には合ってると思うって聞いて。And they always gave me the same い answer. つも同じ答えですね。一回だけでいいと思うけど。Once is enough. And so here, then I say, take out your hand. じゃあ手出しなさい。 Yeah, and then I take their hand. 手を持って And I go, bam! 叩きます。 And it hits my hand too. で、私の手も痛いです。 Yeah, their hand, but my hand too. で、私も痛いし、彼の手も痛いです、ね。Because we are hurting together. でも私たち両方が痛み合ってるんです。 Yeah, and so in this case, they don't feel abused. そういう場合は虐待されているように感じないんです。 Yeah, because they cooperated with the correction. この罰されることに一緒に協力したから。 Yeah, and so whether it's a pen or some other kind of punishment, I give them a choice. これであろうが他の罰し方であろうがいつも選択権を与えています。 Yeah, which way you're gonna have to be punished. あなたは罰される必要があり Yeah, ます。 because this is not like you. これはあなたらしくないから。 Yeah, and so we want to separate ourselves from this thing. だからこの起こったことと私たちはもうバイバイを言いたいので。 Yeah, so how about this or how about this? これかこれかと言います。 And they always chose the easier one. いつも簡単な方を選びますね。 Yeah, but still they feel that their will was respected, their person was respected. でもそれをすることによって意思を尊重されたっていうふうに感じます。 Yeah, and then now I'd like to go on to area 3. 3番目ですけれども。 And what do you do when your child habitually does something really irritating or bad or 子供 something? たちが習慣的にいつも悪いことを続ける場合、 Yeah, どうしても and you have told them 100 times, "Yamenasai." You told them 100回 quit, ぐらいやめなさいって言ってるのに and they still do it. まだする。 Yeah, what do you do about どう this? したらいいですか Yeah. ね。 And one boy that came to our house, he came to us when he was 6 years old. ある男の子、私たちのところに6歳の時に来たまた別の男の子なんですけど、 And he had been rejected from many families because he caused so much trouble. で彼は問題を起こしすぎていろんな家庭からも何回も孤立されてきた子供なんです。 And so the Hyogo decided, last chance, Rob's house. 今日僕がもうロブの家がこれが最後のチャンスだと思って送ってきました。 And he was unbelievable. 彼は本当にもうすごい子でした。 His language was like a gangster. もうギャングのような喋り方、 Yeah. ヤクザのような喋り方をする。 Yeah, and you told him to do something, and he would say, "Uruse." なんかしなさい言ったらうるさいって言う。 Yeah, yeah. And he called me a Gigi, じじいと呼ばれたこともあり and ま he す。 called my wife a Baba. 奥様はババアと呼ばれるし、 And it was unbelievable. ものすごかったです。 And I noticed that whenever we went out somewhere, he did something
caused a big trouble. で、外に出るために何かいつも問題を起こして帰ってくるんですね。Yeah, and one time it was I took him to the onsen. 温泉に行った時に、And I washed him, and then I needed to wash myself, so I didn't look at him for a moment. Just for a moment, I didn't focus on him. で、彼を洗ってから、私を洗わないといけなかったので、もう本当に瞬間的に彼をちょっと見なかった。Yeah, and then I heard this doshan. っていう音を聞いたんです。And an old man screamed, Kora! おじいちゃんがこらって叫んでて、 And I turned で、 around, 私が振り向いたら、 and I found out that our boy, he had climbed up the waterfall in the onsen, で温泉にあるこのちょっと岩みたいなところをこう登って、 and he had jumped down into the onsen, 温泉の中にジャンプして、 and about 3 oji-chans were totally covered with おじ water. いちゃん3人ぐらいもう水バーッとかけられて、 Yeah, and they were so angry. ものすごい怒ってました。 And I looked at him, で彼を見て、 and he was totally happy. He was like, すごい喜んでたんですね。 yeah. And the manager came, でマネージャーの方が来られて、 and the Ji-chan said what happened. でおじいちゃんたちがこんなことがあったって言 Yeah, って、 and the manager said, please take your child and get out. でマネージャーの方がもう子供連れてどうか帰ってくださいと言いま Yes, した。 don't come back. もう戻ってこないでくださいね。 Yeah, and so I was thinking, what am I going to do? もう私は考えてました。どうしたらいいんだろう。 Yeah, and in supermarket, the same thing. スーパーに行っても同じこと。 Yeah, he would run up and down the aisles, and then he would something would fall, and it was just unbelievable. もうこのスーパーの列バーッと走っていってなんかバーッと落としてきたりとかするんですね。 And so I thought, why does he do this? なんで彼はこれをするんだろう。 Yeah, and I thought and thought and thought, why does he do this? なぜするんだろうと私はもうよくよく考え And ま I し began to realize て気づいたんですけども、 he had no parents, he didn't feel special or loved, so he wanted to show off. 彼は両親がいなく育ってます。愛を感じたこともないからこうそうShow off. He wants to show な off. のでこう自分をこう見せびらかしたい。 Yeah, yeah. Look at me, look at me. 私を見てくださいっていう Yeah, 関心が yeah. 欲しい。 Pay attention to me. 私に関心をくださいって言ってるんです。 Yeah. And so and the problem is, as a foster parent, you have to sign a contract with the Hyoko Prefecture that you will never use violence. You are not allowed to spank. 里子を受け入れるときに兵庫県からこうサインをするように頼まれるんですけども、子供を虐待しないっていうサイン Yeah. ですね。 And if you spank them, 叩いたりすると、 it doesn't matter what, how, even if your motive is good, it's illegal. たとえあなたのこう動機がいいものであっても叩くのはダメですって言 Yeah, われます。 yeah. And so what can I do with this? He's like a wild monkey なん running か around. もう本当野生の猿みたいなのにどうしたらいいかと本当悩み Yeah. ました。 And finally, I got the idea. で、アイディアが私に、 Yeah. Every time he does this, 彼がこれをするたんびに then I am going to take his hand 彼の手を取って and I'm going to say, you know what? If you run around and cause big trouble, you're going to have to be my close, close friend. And I'm going to hold your hand. であなたがこういうことをするとあなたは私の本当に近い友達になって私の手を強く握らないといけないの。 And you can't go anywhere alone. You're going to be with me. あなたはどこにも行くことができずに私といつも一緒にいないといけない Yeah. よ。 And so he started doing something wild again. でまたなんかワイルドなことをしてきたので、 And I said, okay, you have to come and be with me. そしたらもうあなたこっち来なさい、私と一緒にいなさいよ。 And I took his hand. で彼の手を取って And he said, let go. 離せと言いました。 Yeah. And then he stomped on my foot. で私の足を踏みつけました。 Yeah. Then he spit on my leg. で私の足に唾をかけました。 Yeah. And he called me Gigi.
で私のことをじじいって言っ Yeah, て、 and he called me many terrible things. 他にもいろんなことで呼ばれました。 And he was 名前 pulling like こ this. うやってもう逃れようとしたんですけれども、 But I did not move, でも私は動きませんでした。 no matter what. 何があっても And he was going to っていろいろ抵抗したんですけれど And も、 finally he got で exhausted. 彼は最終前目には疲れ And て、 then he started leaning on me でも私にこう倒れてくるようにもなってしまって、 like this. And I could tell he was feeling loved. で私は感じることができたんです。彼は愛を感じてたんです。 Yeah. And so I did this again and again. 私はそれを何回も繰り返しまし Yeah. た。 Oh, if you cause big trouble, you're gonna have to be double with me. なんか問題を起こすためにあなたは私と来て私とラブラブにならなあかんよって。 Yeah. And so gradually he realized this is an unchanging rule that is decided. No matter what I do, even if I spit or anything, this is unchanging. This policy, this rule is unchanging. でこれは子供が何をしても抵抗しても唾吐いても何をしてももう変わらないポリシーって私が決めているので、 Yeah. And so he finally realized そ that. れを彼も気づきました。 Yeah. And then gradually over time, when he felt insecure and wanting to be loved, rather than running away, he came to me. で彼が何年もする中で時が経つ中で不安になって何かこうワイルドになりたい時に、ワイルドになりたい時にも悪いことをするよりもロブ先生の隣に行くようになったんです。 And then I would hold him. で彼を抱きしめます。 Yeah. And I would put my hand around him like this. こうやって抱きしめるん And です。 he could calm down. で彼が落ち着くことができる。 And so this is the key thing. When children do some bad behavior repeatedly, they're getting some kind of reward. They're getting something from it. 子供が悪いことをするたびに子供はある意味の褒美を得ているんです。 Yeah. They don't just do bad things just to do bad things. There is a reason. でやるからには何か理由があるんですね。 Yeah. ただやってるだけではない。 Yeah. And so you have to find out what is the reason. 何が理由かっていうのを分からないといけないんです。 And then once you figure out what is the reason for this bad behavior, この悪い行動について何が原因かっていうことを分かったら、 then you have to make a plan to replace it and reward in a good way. でそれを今やってる行動とこうすり替えて彼をこう彼に褒美を与えないといけない。 Yeah, and so in my case, he is a wild behavior to show off. So my replacement was hand holding. で彼はこうワイルドな行動をとってからこうみんなに見てもらいたいということをする、それの入れ替えが私の近くに寄せてこう抱きしめることなんです。 Yeah, and so whenever I see bad behavior, I think of, okay, what are they getting from this behavior? で悪い行動を見るときに私は、OK、なんでこれをするのかということを考えて、 And once I've figured out what it is, then what can I replace it そ with? れを何と入れ違えることができるか、すれ違うことができる。 Yeah, and then I stick to my plan unchanging. で私はその自分が作ったそのやり方っていうのを変えることは絶対しないでそれにこう従います。 Yeah. If they think you only do it sometimes, they won't give up their old way. で彼が子供がお母さんお父さんこれたまにしかしないなっていうことを子供が分かるとそれはもう昔のやり方をこうやめることはないです。 Yeah. But if you show you're totally consistent, then they learn the new way. やり方親が決めたやり方をもうずっとそれにこう従順に従うときに子供は新しいやり方を学ぶことができる。 So when they do something bad, I think, what is the reason? で何か悪いことをするときに理由は何かなって考えます。 Is it boredom? つまらない退屈なのか、 Is it fear? 怖いのか、 Is it trying to be the boss or trying to control? なんか支配したいのか、もうボスになりたいのか、 Is it jealousy? それともやきもちなのか、 Is it just self-centeredness? それともただの
自己中なのか。Yeah, and once you find it, replace it with something good. でそれを分かった時にその後は他のいいこととこうすり替えることなんですね。Yeah, and according to humans research, a human is able to change their habit if they learn a new habit consistently for 3 months. 調べによると人間がやってたこの習慣っていうのはこう続けて新しい習慣をこうやっていくと3ヶ月で変えることはできるそうで Yeah, す。and so you have to be consistent for at least 3 months. 3ヶ月はもう必ず絶対続けてやめることなくしないといけないんですよ。Okay, next area I'd like to talk about, 次は and that is decision-making ability. 決断をする能力をつけること。And right now, I have a lot of counseling with people who are in their 30s and their 40s, and they can't make decisions. で30代、40代の方をよくカウンセリングするんですけれども、彼らの問題はこう決断をすることができないということもあります。And they maybe they have fallen into a over-dependent relationship with someone, his own. 彼らが依存した関係に長くいたっていうことが多いですね。And they keep getting into relationships where the other person decides everything, they don't decide anything. で別の方が全部こう決断をして彼らは決断する機会がなかったっていうことが多い。And so their life is just blown around by the other people. They don't have their own opinion. 彼らは自分に意見がなくて他の人によってこう吹いている揺らされてるっていう感じなんです。Yeah, and so their relationships again and again are very unhealthy. 彼らの関係っていうのはもうよくいつもあんまり健康的な関係ではないんです。And this happens because when they were a baby, their mother decided everything. で彼らが赤ちゃんの時にもちろんお母さんが全ての決断をします。 And that's okay as a baby. 赤ちゃんとしてはそれがいい。 Yeah, but as the child gets older, the child must be trained to make their own decisions. で子供が成長するにして自分たちの決断をするようにこう訓練していかないといけないんです、ね。Yeah, but shocking to say, there are some people, they're living at home, they're 27, 28. まあ驚くことに27歳とかもう成長した大人なのに家に住んでいて And the mother lays out their clothes every morning. でお母さんがこういつも服を出してあげて Yeah, and does everything for 全 them. てのことをやってあげるっていうような方も And so they have no ability to decide things by themselves. いるのでこう自分で決断してやっていくっていうことができない方もいるん Yeah, です。 and there are so many people そういう方が多くい like ま this, す。 especially mothers of the Showa Jidai. 昭和時代のお母さんは特に There are many super mothers in the Showa Jidai. 昭和時代にはスーパーお母さんがいっぱいいて They did everything. 全てをやった。 They worked like a slave. 奴隷のように働いた。 They cooked. They did everything for everyone in the family. 料理もしても家族のために全部自分がやってきた。 But now their children are grown up でも子供たちがもう大人になって and they can't do anything. 何もできなくなっちゃう。 They can't get married. 結婚もできない。 They're stuck at the house. They expect their mother still to do everything, but they're 45 years old. もう45歳なのにまだお母さんがやってくれることを望んでいる。 And so what you have to do as a mother and as a father is teach gradual, protected decision making. お父さんお母さんとして子供たちに教えないといけないのはこう段階を踏んだこう決断の仕方を教える。 Yeah, and that is that the mother and father still, with their wisdom, they are giving them several choices. でお母さんとお父さんの知恵で彼らにできる判断のこう選択権を少し上げるんです、ね。 Yeah, okay, so tomorrow's the undokai. 明日は運動会です。 Yeah, what clothes do you think you need? どの服がいると思う？ Yeah, and okay, you, out of these shirts, choose one. こ
ここに出した服の中から一つ選びなさい。And so you're still guiding the situation. だからお母さんがまだこの選択の手綱を握ってるんですね。Because children, they still need lots of advice. で子供っていうのはこうまだ決断をパッとできるんではなくて、まだアドバイスがいっぱい必要です。But you're giving them also the training to make decisions. だからお母さんたちがこう決断をするっていう訓練をさせてあげて。And as they mature in their decision making, you give them slowly more responsibility. で子供たちが成長していく中で、どんどんちょっとこの決断の範囲を広げてあげるっていう形です。And so, for example, when one of my sons, he finally is getting ready to graduate from school in Kobe and go to America to university. で私の子供一人が大学に行くときに、and I said, "What university do you want to go to?" どこの大学行きたいって聞きました。And he gave me the name of one university. で一つの大学の名を挙げたんですけれども、And I said, "Why?" どうしてって聞きました。 And he said, "Their baseball team is really powerful." 野球チームが強いんです。And so I did some research. でちょっと調べてみたんですけれども、 And that university has high level of drug taking. その大学は麻薬を使うものすごい高い確率があったみたいです。And also it was in a very dangerous city. でとても危険な街にその大学がありました。But he watched some TV show and he liked the name, and so he wanted to go there. 彼はあるテレビでその大学を見て、それでちょっと名前がいいなみたいな感じでその大学に行きたいって言ったんです。 And so what I did is I spent many hours researching universities in America. なので私がしたことはもうとても多くの時間をとってアメリカの大学をいっぱい調べました。 Which is the safest? どれが一番安全か。 Which is the most financially acceptable for us? どの大学が一番こう経済的にいけそうか。And finally I came up with 5 universities. でそこで5つに絞ることができたんですけれども。 And so then I went to my child and I said, these 5, your parents can financially survive. でこの5つの大学だったらあなたの両親は経済的に行かせてあげることができるよ。 And they have a good academic level. で勉強面でもいい学校だよ。 And so now let's go and let's tour these 5なの universities. でアメリカに行ってその5つの大学を見てみましょう。 And so we went and we visited. それで私たちは行って大学を訪れました。 And then he made the final decision. で彼が最後の決断をしま But した。 actually, we researched everything, so we knew these 5 are okay. でも結局のところ私がこの大学についてすごく調べたので、この5つの大学は大丈夫って分かってたんですね。 And so in everything, as from a small child, the parent does the research, the parent provides a little bit of freedom of choice, and as they show mature, you give them the next level of growth. でちっちゃいうちに子どもたちにちょっとした選択の余地を与える、選択の範囲を上げて大きくなるにつれてその範囲をどんどん広めていくっていうことをするんです。 And then you don't have all kinds of emotional problems in the 30s and 40s. そうすることによって30歳、40歳になってから感情的に問題が起こったりすることはないです。 And so and this kind of thing seems to be almost forgotten for many families. でこういうことが多くの家族の中でも忘れられてるんじゃないかなっていう感じがし And ます。 so we are in our country have a very crisis with young people with leadership ability. 今日本の中でリーダーシップを持ってやっていける若い人っていうのがだんだんいなくなってきています。 And so this is a very important thing for us to do. なので私たちが本当にするべき大事なことだと思います。 And it begins with even simple things like choosing shoes. 靴を選ぶみたいなちっちゃいことからも始まりますね。But give them step by step
maturity in decision making. 決断をするときにステップバイステップ段階を踏んだ決断をさせていかないといけない。Yeah, and then when they grow up, they can be a wise mother and a father. で大きくなったときに知恵のあるお母さんお父さんとなることができます。Okay, I'd like to review what I talked about today. で今日話したことをちょっと復習したいと思います。Number one is to create a foundation that I love you, whether you're successful or not. まずあなたが成功しようが失敗しようがどんなことをしようがあなたを愛しているということを伝えることが土台。And this protects against the split personality in adult life. 大人になって二重人格とかそういうことをから遠ざけるところでもあります。Yeah, this also will give them confidence to step out and try new things. で、これが新しいことを子どもたちが挑戦して始めるっていうことにもなりますね。Number two we talked about is learn how to correct because you love them. 2番目はあなたがお母さんお父さんが愛してるからあなたを愛してるからあなたを正しますっていうことです。And that is that phrase, this is not like you. あなたらしくないよっていう言葉。Yeah, and then show sadness more than anger. 怒りよりも悲しみを見せること。Yeah, disappointment. がっかりしたよっていう。Yeah, and then tell them that in this case you will have to be punished, but give them a little bit of respect and say, okay, it's either this or this. Which do you choose? で罰する時もちょっと彼らを尊重してこの中でどれがいいっていうふうに選択させる。Yeah, and give them some kind of opportunity to show growth in their decision. でこの成長を彼らに感じさせるために。Yeah, well, for example, the story, now you're going to have to go apologize. Do you want to go as a 6-year-old? You're 6, that's okay. Or do you want to go as an 8-year-old? Give them some kind of way of improving themselves. 自分がやりたいとか思うことよりももうちょっと一つステップアップできるようにしてもらうためにするために方法を考える。Yeah, yeah. And then the third area that I talked about is replacing bad behavior with good behavior. 悪い行動をいい行動とすり替える。Yeah. First of all, when you see the bad behavior, you have to figure out why do they do this? 一つ目はなぜこれをするかっていうことを考える。Is it fear? Is it jealousy? What is causing them? なぜこれがこういうことをしてしまうのか、恐れなのか、不安なのか、何なのか。And then create a plan to replace it with something good. で、それをすり替える何かいいプランを作ってほしいです。Yeah, and one I remember is that one of my boys so selfish. 私の子供の中の一人がとってもわがままな子もうがいました。always me. いつも自分の子がいたんです。Yeah, and then we had the 大震災 earthquake. その時に震災がありました。And I filled a large container of water in my truck. で私のトラックに水をいっぱい汲んだんです。And then we went down to Nagata where it was burnt. で長田のもうすごく焼けたところに行って。And I put my little son in charge of the jaguchi, the faucet, to fill the containers from the people. で私はその息子に蛇口をひねる水を分けてあげるときにひねる役をさせたんです。Yeah, and he first was like, なんでっていう態度を最初してたんですけれども、But then he started to help fill the buckets of the people. で時が経つうちに彼はバケツを水でいっぱいにし始め And ました。 some ba-chans were crying and thanking him. でおばあちゃんがありがとうって泣きながら言ってくれたり And もし he たんです。 tasted the joy of giving, the joy of helping. で彼はその時に分け与える喜びっていうのを味わうことができまし Yeah, た。 and I saw it was turning point for him. それは彼のタイミングポイントになったん Yeah, です、 he ね。 finally tasted that not just me, but giving can bring this kind of
warm feeling inside. で彼はとうとう分かったんですね。もういつも私じゃなくてこうあげることによって喜びをもらえるんだなっていうこと Yeah, で and す。so take the bad, find out the reason for the bad, replace it with the good. で悪い行動をとってそれをいい行動にこうすり替えてあげる。And stick to your で plan. その行動を考えたらもうそれに従順にもずっとやり続けることで At す。 least 3 months. 最低でも3ヶ月。 Yeah, so that they can learn the new way. なので新しいやり方を彼らがこうつかめるようになるまでは。Area number 4. 4番目。And that is teaching them to make decisions little by little. で少しずつ彼らがこう決断ができるようにこう教えてあげることです。Don't do like many older Showa mothers did. で昭和のお母さんたちがやったようなことをあまりしない方がいい。And that is do everything それはもうすべてやってあげること。 as you complain. で不平言いながらやってあげる。Yeah. And if you do that, you're going to have your children living in your house for ever. それをしてしまうと子供たちはずっとお母さんたちと一緒に住むことになるでしょう。 Yeah. And they won't be able to get married. で結婚もできないかもしれない。 And they won't be able to get a job. 仕事もないかもしれない。 Yeah. And this is the big problem we have in our country now. 今私たちの国でそれ大きな問題となってるんですね。 And then the last point, 最後は and that is that, as you know, unbelievable things happen in this world. 信じられないようなことがこの世界には起こるんです。 Strange weather, 変な気候だとか、 strange sicknesses. 変な病気だとか、 Yeah. Strange people. おかしな人とか、 Yeah. We're living in an increasingly dangerous world. 私たちは危険な世の中に住んでいます。 And so I think probably the most important thing we can do for our children, 私たちができる一番大事なこと、私たちの子供たちのためにできることは、 and that is to pray for their protection and guidance. で彼らの安全のために祈ることです。 And you don't have to be a Christian, クリスチャンである必要はないんです。 but you can say, Heavenly God, 天の神様、 please protect my child. 私の子供を守ってください。 And God is not a selfish person. 神様はわがままな方ではない Yeah, です。 if you pray this with earnest heart, 正直な本当に素直な気持ちでお祈りをしたら the protection will come. 神様が守ってくださるんです。 The guidance will come. 安全に守ってください。 And I think that's probably the most important thing 私はそれが一番大事なことだと思って。 because there are so many strange things happening in the world 今世の中ではすごくおかしなことが私たちがわからないようなことが起こってい and る。 it's outside of our control. 私たちがこうコントロールできる外に起こっている。 And so this kind of a prayer for our child's protection is very important. で、それをこう子供たちのために祈るっていうのは大事なことです。Thank you for listening. 今日は聞いてくださってありがとうございました。